Mauliate ma. Taruti ma. Baik, terima kasih. Gabe. Jadi, bukan horas. Syukur sahali mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, amanta raja dohot inanta soripada na pinasahat. Dison amangboru, dipasahat hamu pinggan na ho. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata, sai hot ma pangkukuran na tuang kami na mati, marhite ulaon dari dari sada. Suang songon i ma, aku epi. Saut ma tutu songon i, asa pir ma tondi bahul-bahul ma pansamotan. Pir ma tondi, sai ujung-ujung ma nang angka pangomoan. Suang songon i ma, na bukti ya. Asa tiar ma angka pansarian, tio ma nang aek di mata pangkari na mandung. Padi ma suang songon i ma nang na pinatupa ni pamarenta. Sipalas roha ni raja dohot inanta soripada. Asi ma tutu roha ni Tuhan. Sai tamba angka pasu-pasuna. Asa boi muse angka ulina. Boi angka ulaonta di hita na marhula-hula. Suang songon i ma nang dison tanggo-tanggo na godang. Mangido, mangido hita tu Amanta Debata. Jadi, tadi mulai pasti di rumah sada aja amangboru. Di mana nama calon pasu-pasu. Anakmuna gabe hela nami, borumuna gabe parumaen nami. Asa siap ma tulang nami, asa ditangguan ma partuturanta. Hita lima di sipanganon na pinasahat, Tuhan raja ni ulaon, Tuhan raja ni ulaon. Asa dohonon nami, songon didok na puka di jolo jolo tuju. Sinuan tarto mangoli solu di ulaon. Horas ma hami raja ni ulaon, muna manganton. Marhite ma dia raja ni pungkuran nami. Asa dia ma langkatna, dia ma orokna, jala dia ma hatana, dia ma nidokna. Dia dari partuturan dari partuturan. Gabe ma jala horas di sahat ni hamu raja ni hulahula nami. Gabe amangboru. Gabe di Tuhanta di ari na uli di bulan na denggan on. Ala tangkas di baru di kota ni di kota. Mulai ma na laku hulahula nami raja i Sinaga Talo, Siluang Lelo. Gabe di bawah na kuat utara. Di bawah di bagas nami, amarapang na marjolo di bawah na sampai di sina. Antara di bawah pargaman dan jalan di bawah kapal keluar ke bawah. Nami pe tulang, tong di kata nami manut. Laos roha nami manjangkon di haroro ni raja i, tupa-tupa hami sipanganon na di raja i, godang ndang sihataon, otik ndang sididion, boru kami na boi tapatupa hami, raja nami, asa laho nai mantinti manang di topa horong na sinorona, songon i pe sipanganon masak na boi tapatupa hami, mardomu hamu raja ni hulahula nami. Basa Tuhan di boru kami na pasu-pasuna, di hata raja nami, panggabean, panggabean, sidokter. Mauliate ma amangboru. Pati raja tu pati mora kan raja dalam mau punya mora dua amangboru. Siboto aja, siboto, siboto. Dari mati dari siboto na pasal amangboru. Mora baik songon i baju raja kita na utar patu mani ate raja ni amangboru. Ya kami ini kita nanti mata tahun nanti amangboru. Asa di titik masih gak bakal bola bakal. Oh, itu sudah dia, na utar patu mani. Siap kali hula-hula marga Sinaga. Amanta Debata ma, pasti kombok udah pasu-pasu. Amangboru, tas makora. Cuma pasti dari maju masuk ke sana, macam mana? Dia besar tas amangboru. Dari mana horas parjolo sian hami tu kau bos lewat kami. Tidak langsung hormat. Dengke sisaurunan, dengke sa, dengke sitio. Raja nami asa kau masuk dari kota dua tua tamu, orang-orang turun na berbahagia. Horas ma hami na mangantusi tu bendana ma di raja i na mangalean. Ia marangkup bone na uli mardongan do na denggan. Sangkut ma saur na hulu, sihut ma saur na mardalan. Asa tangkas ma tutu batu Mangkasap batu Angkola. Tangkas ma tutu batu ma hita na marhula-hula lobu. Tu Mangkasap ma na mangola. Di hata ni na dua-dua do raja bolon. Di na mandok bolon magodang anak, denggan ma i bereng hot ide, magodang boru, denggan ma i bahu taon. Ia magodang ma i anakkon nami. Laho ma mandalani tu luat ni raja i, anak patumpang dohot boru ni raja i. Marsundukan nasida sian holong na sahat Tuhanta i. Jala nunga tahu nangkin tu bagas joro ni Tuhanta i manjalo pasu-pasu mardongan saripeon marhite na bosona. Las roha nami, sian somba ni uhum nami dohot hundul simanjujung nami, di ari na uli di bulan na denggan on ma hami pasahat adat na gok ma tu adopan ni raja i, alani somba nami raja nami, adat na gok raja i lubu do na sipataon nami. Sidok boti hami raja nami. Gabe ma jala horas amangboru. Pas tu rupa inti, nangkin di pandok ni amangboru. Boru magodang inna anak nai, magodang boru nai, maraja dua. Di bagasan sada ni amangboru, na mangkarak na gok ma hamu, tu hami raja ni hula-hula marga Sinaga. Amangboru na tua bela tu da si bora, aja da dulu, jala tuturan na marroha. Amangboru, gok ma sian. Bahat ma tu raja. Di na ro hami di angka naung salpu raja bolon, manggohi na hulangkut nama sinamo orang begitu tua tu raja. Oh, tapi memang atau oke, si boda amangboru, gitu. Jadi, amangboru. Asa uji dari enggak. Parrohahon, kapan amangboru? Ada soalnya amangboru. Kira raja i, molo ro di taktik raja bolon, molo ro di taktik. Amangboru. Anak nira ada do, kamu punya nama orang, kamu kami do. Tapi itu kalau orang amangboru, nggak disobek. Atau kata yang sekarang. Jadi, dia dorang ari na naung salpu di jalo pamoruon sama dengan penggal siap penggal yang mengundang. Di mana dorang na patua. Kita ini mau kita pikir di nama ini kita kata seperti kita bapak kita ke sana itu juga ya. Ya apa ya? Dia nyaru di bulan datang ke sebelah sana. Panggohi na nama pinasahat ni amangboru dari Kalimantan. Marhitehon asmara na inang Matarosa, asing ma tu sirat, tonggi ma tu gulana. Oke. Jadi, mauliate ma amangboru. Baik, baik, raja nami. Alas pe roha nami raja ni hulahulamu, marhite ulaon di gabe sadari on, anggiat ma mamasumasu hata Debata, dapot na anggiat tu panggunaan. Ditarima di panggunaan di sinamot amangboru. Dohonon nami na songon i ma hita sendiri. Adong haru jala togu-togu, adong haru togu-togu. Nang nang ma amangboru tu saur matua, uhum pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi, tanggung jawab amangboru. Gabe, gabe, raja nami.